Паян Мускавра Кремлӗн Аслӑ керменӗнче Владимир Путин Раҫҫей Президенчӗ пулнине официаллӑ майпа ҫирӗплетрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа 5000 ҫын хутшӑннӑ, ҫав шутра регионсен ертӳҫисем те. Михаил Игнатьевпа пӗрле Чӑваш Енрен Мускава ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗн шаннӑ ҫыннисем Владимир Иванов, Елена Барсукова тата Николай Казаков кайнӑ. Конституципе килӗшӳллӗн инаугурацие Патшалӑх Думин депутачӗсем, сенаторсем, судьясем, экономикӑри, патшалӑх ӗҫӗнчи тата обществӑпа политикӑри паллӑ ҫынсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗнче вӑй хуракансем пуҫтарӑннӑ. Аса илтерсе хӑваратпӑр, пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Чӑваш Енри суйлавҫӑсен 77 проценчӗ хӑйсен сассисене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пултӑр тесе панӑ. Ку кӑтартупа республика Атӑлҫи федераци округӗнче улттӑмӗш вырӑна тухнӑ.